Ni yadra, ni yadra. A very good morning from Gasaudrau Farm. Bula vinaka Esther Ruth. Yaca Maiale, Temo Buinimasi, Ratu Tau, Mosese Visiroi, ara na yadra. Totoka tu na mataka nikua. Ra tagitagi tu na veimanumanu. Ia, cadra tiko mai na matanisiga, kabukabu tu na veiulunivanua. Da marautaka ni da yadra cake tale mai na dua na mataka ni siga vou, sa siga Vakaraubuka tiko na siga nikua, na ika-26 ni siga ni vula i Vavakada. Vakabula tiko yani vei kemuni kece na vakarorogo tiko mai, sarasara tiko mai. Qo ga na mataka ni siga totoka qo e Namosi. Da cawiri mada. Drodro tu na wai, wai ga mai na ulunivanua. Yadra luvequ Jone. Dou yadra mai Niusiladi. Dou yadra tale ga mai Igiladi. Master Jone, gagaji mai, e? Gagaji mai. Drokadroka tu qo na farm. Lauretaka mai na ulunivanua o Voma. Keitou toka vei na daku ni ulunivanua, ia. Yadra, yadra Tako Silivia. Sa qai ra kasere tiko vakalada o Nakavika. Ko tale tiko ga mai qo na nodra lori ni gonevuli na gone. Ia, lori ni gonevuli, moce. Sa ra vodo yani na gonevuli me ra lai vuli. Ia na kerei yalaka sara beka mai Nakavika. Veitomiki mai. Cawiri mai, sa ra qai gole koronivuli, ya na kerei ni vuli, e? Bula vinaka e Mosi Malanicagi, sa dede. Ia, dina sara Silivia. No place like home, e? No place like home. Bula Kai, bula Gas, koro vulavula. E waraki kemudou tiko ga qo na farm ni Gasaudrau. Dua na gauna dou via ga cawiri mai, dou gade tale mai. Dina, dina Jone. Ia. Voleka tu ga i gaunisala, taubale ga vaqo sa kele na basi. Gaunisala levu ga tu ya. Tu ya na duru ni livaliva, na vale i ke vakasola, tiko tale ga na main grid, e. Tamani veivuke vei Tamera, vavinavinaka vei iratou na EFL ena nodratou lomasoli me dua na neitou duru ni livaliva. E sobu sara ga na matanitu na duru livaliva qo. Vei keda na veiwekani, tiko na fomu me vakaleweni, so beka vei kemuni ni vakarorogo tiko mai qo, ni gadreva tiko na livaliva me gole na nomuni farm. Kevaka o ni via kila na kena icakacaka, ni qai veitaratara ga mai. Yadra nako, Jim Blanco. Isa, manako, manako na sema tu mai. Vinaka, vinaka vakalevu na dau veivuke tiko mai vei Valada. Io. Vinaka vakalevu, da marautaka na sasaga vaka oqo, era levu tale tiko era tu na luveda, so na wekada voleka era tu na nodra kila ka, e? kila ka ni droini, kila ka ni landscaping, kila ka ni veika vakalivaliva. Ko da marau kina ni kevaka da kilai ira tiko na wekada kei na nodra dui tabana ni cakacaka, rawa ni da cakacaka vata kei ira, da kerei ira, da saumi ira. Da saumi ira, rawa na itavi me na qaravi. Yadra vinaka Peter Sadrugu, Luisa Totovo, Una Murivatu, dina sara. Rogorogo vinaka na rorogo ni tagi ni manumanu ena mataka edai. Etuate Veisako, donu, donu. Turaga ni Nabukabuka, levu tiko na nona teitei. Io. Bula, bula vinaka Madam Maute, koro vakaturaga. Sa keitou waraki kemuni tiko na marama ni Ca'au mo ni gade tale mai Niusiladi. Voleka sara mo kaya Niusiladi lailai. I Namosi. Ia. Yadra vinaka Litiana Alafi. Sa dou bula mai Niusiladi levu. Gole tiko yani qo na vakayadra, sa ra yadra mai na manumanu. Isa, yadra, yadra nako daku, dou bula nako mai Malawai, mai Nadi. Au nuitaki ni se vo tiko beka na chocolate. Se vo tiko beka na chocolate, tena China dreu. Loloma sara tiko yani qo e Gasaudrau. Yadra vinaka mai Serene, Peakhurst, Amelia Tuitai. Vinaka na qaravi tavi, na dui vanua sa kacivi kemuni kina na Kalou. Qo ga na rairai ni mataka edai, siga Vakaraubuka, na ika26 ni siga ni vula September. Io, Madam Maute, kemuni sa kila vinaka na yasayasa qo, dou rairai totoka ni mataka lailai. Raica ya mai cake ya, mai Savuruku, se ologi koya vinaka sara tu ga na kabu. Io, totoka, e? Qo vei kemuni na via gade tiko mai, qo na ka o ni na raica na veimataka. E? Sa tu qo na neitou iteitei, rawa ni o ni mai veivuke tu na teitei. Tei na yaqona, se tei na tavioka. Sa tiko tale ga mai ra na neitou nursery, sa tekivu tei tiko so na kakana draudrau. Ko sa pot-taki tiko, na volitaki tiko. Kevaka o ni via volia so na pot plant, na potting ni baigani, se na rokete, se na capsicum, tomata, ni qai veitaratara mai. Keitou rawa ni deliver tale ga ina nomuni vale. Na deliver tu qo. Na yacana tiko beka qo na bera na liva. Io. Bera mai na nomuni ota, keitou sa tu vakarau tu. Kevaka ni vinakata mo ni volia so na potting, ni qai veitaratara ga mai. Qo sa veivuke tu vei ira na marama i ke, i Namosi, vakauasivi na koro na Vunibau, era sa na rawa sede toka kina. Ni yadra, Wais tiko mai Malea. Vinaka, vinaka Amelia Tuitai. Dina sara. And Madam Maute, please come back. Sikeli Selru Cebe, dou bula vinaka mai Igiladi. Io, totoka na ulunivanua oqo. Sa da tu na farm oqo, sa da voleka sara tu ga vua na Kalou. Na nona ibulibuli sa totoka dina. Na ulunivanua, na vunikau, na lomalagi, na o, na kabu. Sega ni dua na ka e vakamelei kina. Sa qai tu na kena co drokadroka, na kena veikau eso. Sa ra qai tu na kena, na weleti. O, sa tu qo na sore ni weleti qo me na laki tei. Ka kece ga keitou raica keitou sa tea. Qo, dua na vu ni weleti qo sa dreu, sa ratou kana na manumanu, sa soli sara ga yani vei ira me ra kana. Sa ke sala baba, ni bula vinaka. Da marau tale ga ni da kana vata tiko kei ira na manumanu, e? Ia. Cola tau. Cola tau na lio. Loloma yani Bonu na Qwele. Mai Nadi. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Qo, veivakaraitaki yani vei kemuni, bula Lynette. Thank you. Blessed day to you as well. So this is the result of watching YouTube. So we've been kind of doing some grafting. Grafting some lemon trees. So we finally got a plant here. So yeah, we just water it every morning, and now it's growing. Bula, bula vinaka naita Soro. Bula mai Australia. Bula, bula talatala Sunia, ni qai gade mai. Io. Sa tu qo na vale. Qo dua na ka keitou sarava ena YouTube, na kena caka na grafting ni vunimoli, sa ra tubu sara mai. Sa na bula ga mai ya, sa na coba sara ga ni vei na kena pot. Me sa na tubu sara mai vakavinaka, e? Io. Qo, sa ra tekivu vuka mai na kabu, qo. Sa ra tekivu ciriciri mai, ra ciriciri mai na loma ni maliwa ni veiulunivanua, totoka dina, e? Qo ra dau kaya eso, e? Vaka o vodo ena waqa o, a koya sara tu ga qo na waqa o. Sarava mada. Bula Gloria, Koitaki. Ka da saravutaka vakamalua e toso tiko na o, e? So it's moving. Moving slowly. A few minutes ago, you can see the Delainaroba rock clearly, but now you got the strip of cloud or mist, eh? Yadra vinaka Iri Caginicolo, vakabula tiko yani qo e Gasaudrau, vei kemuni kece na veiwekani. Vakavinavinaka ni sarasara tiko mai na mataka edai, vei kemuni na qai sarasara vakamalua, sa gole tu yani qo na vakabula. Ia, bula yaca Kali, tamai Romeo, vakabula tiko yani vei kemudou mai England, o kila ni sa yakavi tiko. Mai England qo sa tekivu toso mai na o, veimama na o sa ra curu ena maliwa ya. Kena vo ra lako cake mai qo qo. Totoka dina. Da sara o mada. Bula Karalaini Tuinaceva. Dina sara. Qo na dua na vanua rairai vinaka. Keitou a mai hostaka e dua na turaga ni Niusiladi. O kila so vei kemuni sa dau vakamuria tiko na nona page, o Professor Paddy Ryan. Koya vola tiko qo koya na dua na nona ivola. Vinaka, vinaka vakalevu talatala, io. Ni gauna ga ni galala mai kina ni qai tukuna mai. Ni qai gade cake mai. Mai duru sara toka ga koya na vanua duru tu kina qo. Sarasara wavoki tiko koya, keitou vakasaravi koya tu, keitou raica ni galu balavu tu. Sa oti e vica na miniti sa qai na turaga qo, da kila ni professor, e? Ko sa wavokiti vuravura. Qo na gauna qo e qasenivuli tiko mai Colorado. Mani tukuna o koya vei keitou, keitou kurabui, keitou kidacala. Keitou kurabui, keitou kidacala ni tukuna mai o koya ni na nona mai duru tu i ke, qai raica vakadua o koya ni vanua oqo e dua na vanua rairai vinaka taudua. e se bau raici na vuravura. Ia, sega tale ni o Viti se o Peritania se na Pasifika, cavuta o koya e na vuravura. Eda qai raica na dui vanua eda tu kina, na Kalou e solia vei keda na veivakalougatataki. Au tukuna tiko vei Lavo, rairai beka na neitou a tiko mai valagi, koya rawarawa kina vua me raica na totoka ni vanua oqo, e. Ni a susu tu ga i ke o koya, o Lavo, e. Ia na nona a lesu tale na kere ya, lai veivakavodoki tale mai. Ia na sara Karalaini. Qo sa vanua vinaka sara ga ni vakacegu, vanua ni masumasu. Kevaka o via mai volavola, se o droini, se dua na ka vaya o vinakata mo cakava, qo dua na vanua vinaka mo ni gole mai kina. Dola tu na vale, vei ira na via mai sarasara, ka ra mai vakayagataka qo na keitou cakava tiko na day trip, e 99 na dola, dua na tamata, ua bula, wili kina na refreshments vata kei na kana. Io. Ke tiko dua na nomuni lori, rawa ni o ni kauta mai, ke sega keitou rawa ni lai tomiki mai ena Fiji Museum, vei kemuni na tiko e Suva. Kevaka o ni tiko e Navua, rawa ni keitou lai tomiki mai na mata ni post office. E? Ni qai veitaratara ga mai, $99 day trip. Rawa ni o ni gole mai, ni mai spend a day. There's also the Waidina River flowing right down there. Tiko tani ga nodra rates na gone. O ira na gone rawa ni ra mai vulica tale na teitei. E tei vakacava na dalo, tei vakacava na yaqona, tei vakacava na tavioka. Qo sa ra tekivu bula tale mai na tavioka qo, ra tei kece. Vavinavinaka tiko vei iratou na cauravou, eratou dau mai teitei tiko. Paul Tuivita, o tamai Lorraine, a Selemo. Vakatalega kina o ratou na marama, o Ernieta vata kei Mote. Da vavinavinaka ni tiko ira eso na wekada, e? Era yalodina mera mai veivuke tu. Ia, bula vinaka vei kemudou na sema tiko mai na yanuyanu o Kia. Bula vinaka Vikatoria Lautiki. Vinaka, vinaka vakalevu. Io, gole ga mai na dua na bose. E na Bonu na Qwele campus, e Namaka, e Nadi. Sa mai oti tiko na siga nanoa na bose. Au marautaka ni sureti mai meu mai tikova, kau mai vakaitavi tale ga. Ia. Au mai gade sara qo ena farm ni bera niu vuka lesu tale. Sa tekivu me ubi tale mai na ulunivanua, na kabu. Na loma toka ga qo ni vica na miniti qo sa na tekivu me na seavu yani. Isa. Dau vakasamataka tu na noda bula, e vaka ga na kabu. Noda bula e lekaleka wale ga. Na gauna se tiko kina na noda icegu, da se vakayagataka sara na veika yaga vakayalo. Vaka tale ga kina na nona veikacivi ena veika vakayago, ena noda veiqaravi ena veitabana cava ga o ni vakaitavi tiko kina. Eda solia kece kina ena noda yalodina, e? Veitavi levu lalai eda vakaitavi kina, eda solia kece kina na noda igu. Bula vinaka Mitieli, bula vinaka Sera, bula Ili Takayawa. Vakayadra tiko yani qo ena farm e Gasaudrau, vei kemuni kece sara. Kucukucu lako tu na cagi. A vakarau caka yani qo na katalau. Me sarava tu mada na kabu kei na totoka ni lewe ni cagi. Vinaka, vinaka vakalevu Poasa Qalo Kivuya. Toso tiko ga na teitei. E na taba ni moli, sa ra tekivu, ia. Sa ra tekivu bula mai, e? So na gaunisala e rawa ni da vakayagataka tu me tei na moli, se cava ga eda kunea eda tea. E? Qo mada ga na weleti qo, era tubu ga mai vei na so na sore ni weleti ka tou kania qo, sa ra ka lelevu tale tu, sa ratou veivakani tale tiko. Sa tiko ya na weleti. Vinavinaka tiko vei iratou na wekada mai Lau, vinaka vakalevu na veivakani. Kakana ni yalomatua, e? Se vakacava? Sa malo, e? E sa. Gauna ga o via kana weleti kina, o taubale ga o laki betia mai kemu weleti. Io, sa na vakamatala tiko yani qo vei kemuni, so vei kemuni sa dodonu mo ni gole i cakacaka, de qai lakolako na vaberei kemuni. Vakamoce tiko yani qo ena Gasaudrau Farm, vei kemuni kecekece sara, me yacova tale na gauna ka tarava. Ni qai vakacegu vinaka. Malo, malo Yanu. Yadra Maleka, Inia Kevetibau. Solosi tu Vuya, vinaka vakalevu na sema tu mai, Tufi Koroi. Vinaka vakalevu sara. Io, da marautaka, vakavinavinaka tiko vei iratou na Takona Lavo ena vanua saka ena yavusa Nabukebuke na Vunibau. Vaka tale ga kina na yavusa Nabukebuke na Mosi, na nodra veitokoni ena vuku ni kena mai qaravi tiko qo na project ni saravanua, e. Vei keda mada ga na locals, kevaka ni via gade mai, ni gole mai, sa ratou tiko na neitou staff, eratou veiqaravi tiko ena neitou farm. Ni gole mai. Ni kauti ira mai na luvemuni, ni mai vulica tale mada vei ira na gone, vakauasivi na luveda, ra tei kumala, na tei dalo, tei tavioka, na tei yaqona. Qo sa vaka me wili tu me dua na outdoor museum. E so na ka eda vinakata meda vulica, na veika me baleti keda, rawa ni da gole sara ga meda mai vuli eke. Vulica na noda kau, na noda manumanu, na kena veika kece tale vakalougatataki keda tu kina na Kalou. Qo sa tekivu yali na kabu, sa rarama tale mai o Delainaraba. Ia, sa koya ga ya na noqu itakitaki ena mataka edai. Sa loloma tu yani vei kemuni kecekece sara, ni qai vakacegu vinaka.